Mazal kic ssiwreɣ x ijj n lmewḍuɛ, yeɛni mewḍuɛ ca'ik, mewḍuɛ imɣaren, mewḍuɛ ḥuquq linsan. Yeɛni kamruɣ kisim fa, yeɛni ijj n lxabar ḥaṣri, ijj n lxabar تناقلته يعني المواقع التواصل الاجتماعي، المقررة الأممية gi مجلس حقوق الإنسان gi Genève, tga ijj n tteqrir tusi-d ddula nni mi qqaren Lmeɣrib, tga ijj n tteqrir décembre 2018, kisim fa tteqrir-nni teɣri-t gi maqar ḥuquq linsan gi Genève. Min tenna gi tteqrir-a, taniti lmuqerrira mi x teǧǧa, aqa-t ضد الكراهية neɣ ضد العنصرية. Min tenna, tenna-k الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية والسياسية والثقافية Imaziɣen marra, maci Irifiyen wa, Imaziɣen marra gi Lmeɣrib دونية، يعني عدمية. Min ɣa d-tinid gi nnuqṭa-ya taniti? Lmuhim, ssimanaya wa teǧǧi ca ḥuma tusi-d lmufawaḍiya n ḥuquq linsan niɣ lmunaḍḍama ddawliya, manaya nessen-it, nenna-t, ɛawed nenna-t, yemken rexxu 3 snin neccin neqqar manaya di live, qbel live tuɣa nettari manaya di lmaqalat. Neccin nessen illa lwaḍɛ di lɛiṣaba niɣ tmanini ddula, semma di ttenḍim-nni Daɛic lɛalawi, العصابة العلوية. Yeɛni semma di ijj n lwaḍɛ ma'sawi, ijj n lwaḍɛ semma ينذر أنه tiri كارثة إنسانية بكل المقاييس. إذن semma tteqrir n Lumam Lmuttaḥida, niɣ tteqrir n lmufawaḍiya n ḥuquq linsan, niɣ mimma teɛna, neccin wa dax-itfijiɛ ca, wa danex-itesṭiḍim ca, wa danex-isnexriɛ ca, maɣar minzi nessen lwaḍɛ mani yeddu di ddula-nni umi qqaren lɛiṣaba. Neccin kic d-issawaren wa ǧi ca ɣar Uṛuppa, nexreq da, niɣ nṛebba da, niɣ nemɣar da. Wa d-nusi ɣar tmurt-a armi neksar, armi nemɣar zi tudart-nnex din i t-nesseɛdu. Nec usiɣ tuɣa ɣari 28 sna. Yeɛni yemken tteqrir-nni nec a t-ɛtabareɣ semma wa d-yuwi bu tidet, lḥaqiqa, min yeǧǧan di lwaqiɛ. Minzi ḥetta d-ggan ttaqarir, ittat dayes ما هو سياسي, ما هو semma lmaṣlaḥi, ittat dayes aṭas n tmeslayin i tejjant d-ggan ttaqarir, daiman tḥawalent ad awrent x lḥaqiqa. Matalan, kmi nessawar x ttaqarir n Amnesty على سبيل المثال, tɣimant daiman taqarir semma مغلوطة، مشبوهة, niɣ cibah semma dayes tidet, wa teǧǧi ca dayes tidet, lḥaqiqa. Mara nessiwer semma x lɛiṣaba, mara nessiwer x lwaḍɛ lkarithi semma i Lmeɣrib, niɣ i Arrif, qa ad nessars semma ijj n نموذج بسيط وبسيط وبسيط جدا، أنه ad traḥed ɣar sbiṭar, ad tadfed ɣar sbiṭar العصابة العلوية, dinni ɣa tessned lḥajm lkarithi ɣar tewweḍ, lmustawa lmutadanni ɣar yewweḍ lɛiṣaba. Ad traḥed ɣar ttaɛlim, nhar-a matalan, inna umi qqaren semma فلسطين المحتلة, niɣ قطاع غزة المحتل, semma جودة التعليم di قطاع غزة يتعيش الاحتلال بين قوسين، semma أفضل بكثير وبدرجات semma timeqqranin وبسنوات ضوئية الفارق jar ttaɛlim, ljawda n ttaɛlim itqeddmen di Ɣazza d ljawda n ttaɛlim itqeddmen semma lɛiṣaba lɛalawiya imeḥḍan i qqaren di lmadaris-nsen. Yeɛni wa din bu ca n liṭar, wa din bu ca n lmajal, wa din bu ca n lmu'assasa di lɛiṣaba lɛalawiya tzemmar ad tini belli ddula qa teddu mliḥ. Ad ǧinna di ssiyaq semma useqsi-nnec, nec nniɣ di ijj n wawar من بين semma تقارير أخرى n Lumam Lmuttaḥida issawaren x lfaqr, tenna faqaṭ usbuɛ qbel g ijj n tteqrir ربما شبه semma رسمي, tenna belli 45% imeɣrabiyen يعيشون تحت خط الفقر. Qa bac ɣak yiri 45% n cceɛb, لأن dax ssawaren x deg ttaqarir, ssawaren x Arrif, ssawaren x الصحراء الغربية, ssawaren x Lmeɣrib semma di lwesṭ, لأن nitni ttemɛamalen ig ما هو رسمي. 45% lfaqr g ijj n ddula ɣas lebḥurat, ɣas semma agra, ɣas lɛumla ṣṣaɛba, ɣas timesrayin semma lxayarat, ɣas lfusfat, ɣas مجموعة n leḥwayej, ومع ذلك wa yetɛic bu, wa yetɛic كذلك حتى الحرب، لأن bac ad tawḍem semma ɣar nnisba n 45, ixeṣṣ ad yini belli qa tɛiced حالة حرب, niɣ tɛiced semma ijj n أزمة إنسانية, niɣ tɛiced semma ijj n lmarad muɛdi, ربما lkulira, yenɣa iwdan, niɣ ca n حالة إنسانية خطيرة. ولكن di Lmeɣrib, wa din la lḥarb, wa din la ijj n lḥajet, فقط الحرب الوحيدة المعلنة هي الحرب يعلن العصابة العلوية ضد الشعب المغربي، ضد الشعب الريفي، وضد الشعب الصحراوي. إذن سما ad ɛeqbeɣ x lbidaya useqsi-nnec a tawmat, nec qqaɣ semma لم أتفاجأ s tteqrir-a wa, wa dayes nxerreɛ ca, u nec qqaɣ belli lḥaqiqa semma أعمق tuǧǧeɣ x tteqrir i d-ssarsen semma lmufawaḍiya n ḥuquq linsan, u nessen illa أن semma ddula بين قوسين iḥekmen Iɛalawiyen, nec ticceɣ-as semma 10 snin كأقصى تقدير, as yuqeɛ semma ijjen سكتة قلبية, u ktar zi manaya nhar-a ntaf aqa din semma تقارير استخباراتية, aqa din تقارير المؤسسات المنظمات الدولية, semma tḥeddarent belli semma الربيع القادم بعد السودان، بعد الجزائر، ad yiri d Lmeɣrib. U manaya wa dayes bu nniqac, wa dayes bu ljidal, maɣar? لأن nhar-a semma السياسة الترقيعية yenhej العصابة العلوية, ixariqen, politique, semma tegg di parti di ddula, manaya ifaq-as ccɛeb. Nhar-a ccɛeb issen illa lɛiṣaba tesxariq, issen illa lɛiṣaba d iceffaren, issen illa lɛiṣaba semma tjewweɛ, tfeqqer ddula عموما بما فيهم Arrif d wada war izemmar. Tawmat Yuba, gi nefs lmebna, teɣrid, yeɛni, lkatiba-ya lumamiya, teɣrid tteqrir-a, daret x wenni mi qqan Cawqi Ben Yub. Ira aqa-t gi nefs lmebna, lmendub lwizari yufi-t ar, lmendub lwizari yufi-t ar, tfaj'en lwufud i d-yusin, أنه من المعروف g Urupa أنه الهيئات الحقوقية مستقلة تماما x nniḍam, x ssulṭa. Idan ufin linsan-a wanita issawar d ijjen buq n ssulṭa, tfaj'en, yeɛni, ad nruḥ ad nessiwer x istiqlaliyat ssulṭat gi nniḍam yufi-t ar. Walmuhim, tameddit semma, g ijjen nnuqṭa di live-inu ssiwreɣ xas, yemken twariɣ zemmaɣ xas d-ɛawdeɣ di ssiyaq n wawar-nnec, twariɣ xas amcan. Ddula, ḥetta lmuneḍḍamat-nnes, لأن xmi nessawar x منظمة حقوق الإنسان، الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، qa wa ijjen ttenḍim تابع بشكل أو بآخر للدولة العلوية. Maca waxxa yamni wa xas teɛtimid ca, لأن الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، nix المرصد المغربي لحقوق الإنسان، مجموعة التنظيمات الأخرى، i twariɣ n التنظيمات مشبوهة، waxxa مشبوهة، waxxa tḥawel ad tɣeṭṭa x الحقيقة المزرية للوضع القائم di semma di Lmeɣrib, waxxa yamni ddula lɛalawiya wa daysen tettiqi, لأن yina في آخر المطاف، labud xmi d-ɣa yasen semma ɣa Junib, nix xmi d-ɣa yasen ad ssiwren, labud ad irin cwayt semma محايدين. S uyenni العصابة العلوية tessekk-d semma تحاول دائما ad tessekk semma ddula, ad tessekk semma أبواق n ddula, yeɛni tessekk-d وزارة الداخلية, tessekk-d semma iwdan i ɣa teǧǧa daysen الثقة 100%، الثقة daysen العصابة العلوية. إذن السبب i tejja العصابة العلوية tessekk-d kan iwdan, لأن xmi d-ɣa yas lmendub lwizari, qa xmi d-yusa Muḥemmed Ɛalawi, xmi d-yusa Lhimma, xmi d-yusa Lḥemmuci. Min ɣa yini? Ad yini xariqen, ad yini qa neccin aqa-x mliḥ, ad yini qa aqa-nex على السكة semma n التطور d الازدهار. Yeɛni lxiṭab-a wa, lxiṭab semma صافي متجاوز. Nhar-a qa teẓrid aǧin nniɣ-d awar-a, iwdan i d-yusin da marra بدون استثناء, ikd nessiwer, ikd umi nenna min ɣa d-tusim, min d ac qqaren. Iqqar-ac nusa-d bac asen-nini yina qa kenniw d ikeddaben, qa kenniw tesxariqem. Wa din ura d ijj ma yeffeɣ-d semma zi igenni yudfen ɣa daxer, ma yeffeɣ-d semma ɣas ca n l'amal belli lɛiṣaba-ya ad awḍen ad as-ḥeqqen lmacakil-nnes. Lmuhim, wa ǧǧet aytma ad xas ṣebren cwiya tifeqqaḥ-nsen. Lmuhim, qqaɣ belli marra wid yeffɣen rexxu zi daxer, ura d ijjen ma qa-t raḍi x lwaḍɛ yeǧǧan. Umnen, yeɛni awar-nni tuɣa neqqan ccin 3 snin nix ktar, iwdan semma innum i qqan aytmaten-nneɣ semma الأشقاء-nneɣ المغاربة, uwḍen ad ktacfen belli العصابة العلوية tesxariq xasen, teznuza-yasen الأوهام, tesɛeddu xasen المغالطات, manaya marra itadef g ijj الإطار, itadef azzun ad ḥemmren ccɛeb, azzun ad stebɣlen ccɛeb, u azzun aktar tmenyat semma n l'euro, لأن العصابة العلوية nhar-a inqes-as l'euro, neqsent-as tinɛacin, nhar-a teggen جميع الإمكانيات bac ad twaṣlen i Irifiyen d Imeɣrabiyen n Urupa, bac asen-d-anin tmenyat, wa din bu ca n ḥajet ɣa barra i manaya, يصب semma في ديك اللقاءات المشبوهة والمفضوحة والمكشوفة. Tawmat Yuba, ijj n ssu'al ijawb xef tawmat Saɛid بامتياز. مجموعة من الوفود usin-d di Urupa لتلميع صورة النظام. Yeɛni xeṣṣant bezzaf n tmenyat. Kifac ijj nniḍam inɣa Ɛimad Lɛettabi على مسافة الصفر, as-lmeɛ ṣṣura-ines. Kifac ijj nniḍam inɣa Muḥsin Fikri gi حاوية الأزبال, as-lmeɛ ṣṣura-ines. Sbeɛdaren da tinɛacin n cceɛb waha. Wa necc twarix a tawmat anect n tmenyat i da tɣastan, xudak c l'hôtel ɣ Zermani, ṭṭfen dayes 50, 60, nix 100 bit, taẓit twarat-nni di Düsseldorf, ṭṭfen din, semma Hilton, iǧan zi أغلى, semma l'hôtelat di lɛalam, usin-d semma ɣa Strasbourg, ruḥen ɣa Montpellier, ruḥen ɣa Barcelona. Yeɛni necc twarix actu-ya n tmenyat marra i tɣastan. Maɛlik ruḥen ad tɣastan semma di Lmeɣrib, iri aṭas n yiwdan i dɣa yarren, beɛdana ad nḥtarmen, ad nweqqar. Li'anna xmi dɣa yekka, matalan, bayna qawsayn, ijj d ameɣrabi, ad yaf sbiṭar iṣbuḥ, dayes semma, dayes lxadamat, dayes l'uṭur, dayes l'alat n lxedmet. Yeɛni afḍel semma zi degga l'israf. Maɣa, walakin danita, xmi nessawar x lɛiṣaba lɛalawiya, semma d ijj n nniḍam mafyuzi. Wa ɣas ca semma ttaktik, issen ijj n ḥajet, issen ad taɛed lḥeqq-nnec, ad gas ad isseqabu, aci daɣ di lḥebs icukc 20 sna. Yeɛni اللغة الوحيدة umi yessen العصابة العلوية الإجرامية هي اللغة n uɛmud d lqamɛ. U nitni di semma di leɛqer-nsen i wa ɣasen, qqaren-as mara newweḍ semma, negga-asen sbiṭar, negga-asen abrid, negga-asen lxedmet, teqqar-as ddula ad banex danita بموقف ضعف. Walakin necc twarix lɛeks, nhar-a i tuḍa ddula di موقف ضعف. Li'anna xmi ɣa tafed deg ttaqarir, lxadamat ṣṣiḥiya, qa teẓrid ca marrat nẓar بعض الفيديوهات, ssawaren semma x lwaqiɛ n ṣṣiḥa, mamec as-qqan, qamat qqasent, idammen di tmurt, bnadem semma yesxeṣṣa semma di fluwa, mamec as-qqan, di lqubwa, mamec as-qqan s winat s tmaziɣt, yeɛni taḥed ɣer xedmet walu, truḥed ɣer lmadaris, lmadaris hwant-id, truḥed ɣer winat ɣer jawdat n ttaɛlim, truḥed ɣer, muhim, yeɛni, truḥed ɣer lɛadala, lqaḍa, walu, ǧibu nazih, truḥed ɣer kumisariyat lḥugra, yeɛni d manaya i d-itbeyyanen semma lhacaca n lɛiṣaba lɛalawiya. Walakin bima anna lɛiṣaba semma menɛent yiɣyar بكل ما تحمل الكلمة من معنى، menɛent l'aɣbiya, tamnen faqaṭ zi lmanṭiq, semma lqamɛ d uɛmud, semma d uhellek, qal ana qaẓi d amuɛanni matalan, ḥaca illa d yiri d aqzin, win umi qqar lhimma semma kerbiw-nni, inna-s aqa semma yessawar haybat ddula. Li'anna nitni di semma di llacuɛur-nsen, madam semma ɛebban s lqamɛ tarwa n zznaqi, wa ɣas la ṭṭasila la jadara la mella, itɣir-as mermi dɣa ifarḍ liḥtiram, ifarḍ-it-id mara iccat bnadem itegged-it. Qa ddula bac ad tfarḍ liḥtiram, ixeṣṣ cceɛb-nni ac iḥtarem. Wac Alimani matalan itegged lḥukuma-nsen, wac Abiljiki itegged lḥukuma-nsen, wac Ahulandi itegged lḥukuma-nsen, iteḥtaram-it, u yessen illa mara wa teggi ca, yeɛni wa tṭebbeq ca min tenna di lḥamalat-nnes lintixabiya, ad yas semma lintixabat lqadima itɛebbaten. Idan necc twarix degga semma marra من أجل تلميع semma ṣṣura, necc twarix wa zemma tlemɛed, wa zemma tesfid, nix ad tessizged semma ijj n wudem ijrami, ijj n wudem semma iɣaq deg idammen, wa zemma ad teksed idammen i ɣas ɣa yekfassen i lɛalawiyin, ra idammen irifiyen, ra idammen semma l'aciqqa-nnex lmaɣariba, ra idammen aytmatnex iṣeḥrawiyen. Idan neqqar-as i lɛiṣaba lɛalawiya, qa ssiyasa-ya i di tḥawalem semma ad tzeynem, ad tessecnam udem-nwem i wa yeḥrin, qa wa d awem-tečča, u neccin ka irifiyen l'aḥrar di Urupa, mani ma tessasem ḍa-nwem, mani ma truḥem, mani ma tusim-d kenniw ɛla asas ad tzeynem udem-nni n lijram, udem-nni abarcan, semma s lmaasi, semma d lkaaba i tsebbem di cceɛb, aqa-nex semma لكم بالمرصاد, mani ma tessasem ḍa-nwem, ad ax-tafem din, ما دمنا أحياء, u aydud n Arrif ad iftaxar, semma ad yisiri nnes deg ujenna, ad yini belli qa din irifiyen, isin rhemm n Arrif, isin amnus n Arrif, wa themmin la d tinɛacin, la d igerwan, la d semma d liɣra'at, la d limtiyazat, tbennan semma lmebda الريف فوق كل اعتبار, u isin-t d ijj n lmebda, u aytmatnex ayda, ḥedd yus-d zi Hulanda, ḥedd yus-d zi Liman, ḥedd yus-d zi Biljik, bac ad yas bnadem 300 kilumitr, ad yas 300 ad iɛqeb, bac ad iḥḍa manaya qqaren-as liman ṣṣadiq, liman semma lmuxliṣ lilqaḍiyya rrifiyya, u neqqar-as i lɛiṣaba lɛalawiyya, ad yas ijj n lweqt ad tarzud wi ked ɣa tfawḍeḍ, wi ked ɣa tessiwreḍ, wi ked ɣa tḥawareḍ, walakin ad yiri lweqt semma yetjawez-ik kenniw, u necc aqa-yi ɛla yaqin illa marra wi ḥekmen di lɛiṣaba lɛalawiyya, wa d ssnen, umnen belli ad yas ijj n nhar ad jemɛen reḥnuḍ-nsen, d manaya i ten-ijjin annahu qa ssaqqaren tmenyat, zzuzzaren tmenyat, ssekkan-t ɣa Panama, maɣa ggin ḥetta ljinsiyat n dduwal, maɣa liannahu ssnen illa tiwecca xmi d-ɣa yekka cceɛb xas azzren, amec uzzren semma x lmujrim Ben Ɛli, d lmujrim Ḥusni Mubarak, qa menɛen-t, qa ssujaden tmenyat, qa ssasen-tent daggin ljinsiyat i tarwa-nsen, bac nha ɣa yuqeɛ aḍuqqez ameqqran, nix linfijar cceɛbi lɛaḍim, umi semma 10 snin, ka aqṣa taqdir. Semma awar-a, rubbama ad yas ttarix, rubbama ad itwasejjel, necc qa xticceɣ-as semma lwaḍɛ iǧǧan nhar-a i lɛiṣaba lɛalawiyya, lwaḍɛ semma ssiyasa tterqiɛiyya, lan tatajawaz 10 iseggusa. Maximum 10 iseggusa ad infajer lwaḍɛ, ad iqreb lxariṭa ssiyasiyya d listratijiyya iǧǧan nhar-a daxel lɛiṣaba lɛalawiyya, u ṣṣeḥra ad testaqel 100%, Arrif ad iḍfar abrid n ṣṣeḥra ad istaqel 100%, ad qqimen aytmaten-nneɣ imeɣrabiyen, ad niri d awmaten, semma neḥtarem ljiwar, u manaya marra lmusebbib rraisi w lawwal di manaya huwa wenni umi qqaren semma lɛiṣaba lijram lɛalawi, d netta i yessiwḍen aydud d cceɛb ad yamen annahu wa din bu tudart, wa din bu tiwecca, wa din bu lamal, bac ad ɛicen sadu semma aḥewwas lijrami lɛalawi i iɛemmaren rxu ktar zi 60 sna, walakin 60 sna waggin d ijj n ḥajet faqaṭ, neqqen, tacan, ɣtaṣaben, marra wa ɣa yinin kalimat ḥeqq, ssin-ten ṭṭarren di lḥebs. D awmaten Yuba ɣari nnuqaṭ, nnuqṭa tamezwarut, ax zeɛma nettafeq niɣ lla, lḥirak niɣ lqaḍiyya rrifiyya تتقلص من حيث الكم، ولكن تتمدد من حيث الأفكار القوية الإيجابية. Semma mabda'iyan aqa-yi kidec di nnuqṭa-ya, ɣir ixeṣṣ a namen s ijj n ḥajet, lḥirak, ixeṣṣ a nefhem bu lḥirak qqaren-t lmasirat, u ixeṣṣ a namen belli lmasirat ḥatmiyya tarixiyya ad beddent, ad neqsent, ad ntahent. Qa nessawar x lqaḍiyya matalan iṣeḥrawiyen, aqa-yen di Urupa zzeɛzɛen lɛiṣaba lɛalawiyya, walakin wa teffɣen ra di lmasirat ura di ca n ḥajet. Lmasirat nenna fi waqt maḍa lahammiya-nsent min yeɛna huwa dawr taḥsisi tawɛawi, walakin itɣima meḥdud. Maca fi lmuqabil, nhar-a rxedmet i ɣ-itrajan, rxedmet ktar zi lmasirat, ktar zi lwaqafat, ktar zi kulci, huwa lɛamal lmuassasati, lɛamal lmuassasati semma lmumenhaj, lɛamal lmuassasati semma i ɣa yeǧǧa taṣawwur, i ɣa yeǧǧa minhajiyya, i ɣa yeǧǧa neḍra ɣer zdat, d wa d lɛamal i ɣ-itrajan ɣer zdat, u neccin aqa-neɣ ɛla yaqin, ka cceɛb n Arrif danita di Urupa, ad ays nuywa ɣer zdat, ad ays nenjeḥ, wa naweḍ ad nأثر semma di lqararat ssiyasiyya timeqqranin mustaqbalan di Urupa, necc ɣari lamal lmuṭlaq, u xayru dalil anna Irifiyen faqaṭ ṣewwten x ijj n, semma ijj n naiba barlamaniyya g ijj n lḥizb, kcin-as ṣṣawt, waxxa nettat tus-d di llaiḥa wis xemsa, waxxa yamni tɣama tessen illa Irifiyen zemmaren ad tt-sqeɛden, u teẓrid ktar zi 30 ma 40 alf ṣawt i d as-imukcen Irifiyen, u wa dalil belli mustaqbalan Irifiyen a ɣasen yiri tta'thir di lxariṭa ssiyasiyya l'urupiyya, wa ntettu ca belli dinni 3 melyun Irifiyen di Urupa, ktar zi 80% ɣasen ljinsiyya, ɣasen lḥeqq ad ṣewwten, neccin netta d lwaraqa n ḍḍeɣṭ i nzemmar ad netɛamel ig laḥzab, ad asen-nukc, walakin muqabil ad aneɣ-d-ukcen ura nitni, u necc aqa-yi ɛla yaqin belli lɛiṣaba lɛalawiyya tennefḍeḥ, l'urupiyyin nhar-a lyamin lmutaṭarrif aqa yetqeɛɛad, ɣas lɛada lmuṭlaq i lɛiṣaba lɛalawiyya, ssiyasa n ttehjir, ssiyasa n lmuxeddirat, ssiyasa n l'irhab, u ssnen illa l'irhab wa yeǧǧi, itegg-it lɛiṣaba lɛalawiyya bac ad zzays yestafez l'ittiḥad l'urupi, minzi nessen mri ma yeɛlent bayna qawsayn d umi qqar wizarat ddaxiliyya lmeɣribiyya belli qa lɛiṣaba wwḍen ad menɛen semma ca n tefkik lxaliyya irhabiyya mutakawwina min 10 ni 15 semma fard, mkur lfard tkessi xas 100,000 euro, 100 melyun, u necc ssnen, u nitni ssnen ikerbiwen irupawiyin lmunafiqin, danita aqṣid lḥukumat wa ǧi bu d cceɛb, cceɛb aqa-yen ɣaneɣ deg wur-nneɣ, nitni ssnen belli wa din la irhab wa la hum yaḥzanun, nitni ssnen belli wi iteggen l'irhab, wi d-ittkewwanen deg-nni semma, qqaren ljamaɛat lmusellaḥa ila axirih, ttkewwan-itent nni umi qqaren lɛiṣaba lɛalawiya. Idan awar-nnec aqa-yi kides semma mabda'iyan muttafiq di lmeḍmun-nnes, neccin itraja-yanex ij n lxedmet nneɣni, ɣir lxedmet n tazzriwin, qqaren d lwaqafat aṭas, ad netɛamel semma ma huwa mu'assasati, ad naweḍ ɣer ttenḍimat, ta'sis tanḍimat siyasiya rifiya di Lmehjar, ɛamalun wa zmirex zayes tawreḍ nhar-a, u nessen belli mustaqbalan a ɣa yiri mucarakat di lmuntaḍamat dawliya, matalan aqc nhar-a di Junif, yeɛni kan, maci nhar-a, yeɛni tteqrir-nni kan annahu maɛlik ɣa tanḍimat rifiya sejjlent di Junif, iri ḥḍant. U neccin semma di ttenḍim NARD, wa d lhadaf-nnex l'asma, yeɛni xmi d-ɣa yas lɛiṣaba lɛalawiya, ad sekken ca n ijjen ɛla asas ad irewwej ixariqen, ad niri neccin di ṭṭaraf nnaqiḍ, ad nefḍeḥ ikeddaben-a, ad nefḍeḥ liḥtilal wa lmujrim, ad nefḍeḥ semma yina isxarriqen, u ḥetta annahu ad nefḍeḥ ḥetta ɣer Uṛuppiyin i yeǧǧan ssnen belli wa din la tenmiya la ḥuquq l'insan, din l'ijram lmumenhej tmaras-it lɛiṣaba-nni umi qqaren lɛiṣaba lɛalawiya. Idan Irifiyen n Uṛuppa, itraja-yanex aṭas n lxedmet, u lxedmet tamezwarut negg-it, lwaɛy rrifi semma fi tazayud mustamir, mamec tennid semma ḥasab lɛibara-nnec, Irifiyen marra ssnen min ɛnan, waxxa aṭas Irifiyen wa teffɣen ca, walakin iqqar-ac nec d Arifi, aq-t ḍidd ssiyasa inhej lɛiṣaba lɛalawiya contre Irifiyen, aṭas Irifiyen jemɛen tinɛac-nsen zi ddwal, manaya marra nnata'ij n semma n ljehd n 3 snin, neccin ntazzer, neccin nessawar, neccin neqqar, u nhar-a newweḍ nzemmar ad nini belli aydud arifi ifaq, aq-t mestaɛedd, faqaṭ ixeṣṣa mamec zayes ɣa nuywa ɣa barr l'aman. D manaya i zemmax ad iniɣ. Dawmat Yuba, cakl niḍali axar, lmunit n Barcelona, u jwawar lmunit n Barcelona. Lmuhim, tmunit n Barcelona, 26, 27, 28, ṣṣaraḥa nessitim ad yiri d semma d ussan ṣebḥen cnin, necka semma ɣari ij l'amal d ameqqran g aytmaten di Katalunya, ggin tizemmar-nsen, swejden kulci, aytmaten xeṣṣa aqan marra ssujaden ad hwan, dinni ɣa nesseɛdu lɛuṭla-nnex, madam semma aqan nṭalab lmuqaṭaɛa, ad naweḥ ɣer Arrif, waxxa Arrif iɛizz xax, walakin umi xax iɛizz, wa nzemmar naweḥ dinni madam tmenyat-nni qa istafad zzaysent lɛiṣaba lɛalawiya, ineqq zzaysent aytmaten dinni. Lmuhim, lmasira d wenni d semma d l'aham marra, nessitim ad tenjaḥ, nessitim aytmaten di Katalunya, d lmanatiq lispaniya nneɣni marra, ad asen bac akid ḥḍan, neccin ssanit-a qa nehwa naḥ neḥḍa g aytmaten, u mamec nniɣ aqi ɛla semma d ij n l'amal d ameqqran, ij n semma tacix belli manaya ad yeɛdu mliḥ, ad yenjaḥ, u Irifiyen aqayen ṭṭfen abrid ṣṣaḥiḥ u ad qadaw.